Çinlilerin kriz ve fırsat kavramlarını tanımlamak için aynı kelimeyi kullandıklarını hepimiz duymuşuzdur. Söylemek istedikleri, nasıl bakıldığına bağlı olarak, her krizin bir fırsat olduğudur. Demagojik olmadan, bu kriz hepimizi etkiledi ve ne zenginler ne de yoksullar için iyi olmadığı gibi, kriz bize hızlandırılmış bir kurs veriyor. Şu anda milenyumun en belirsiz zamanlarından birinde yaşıyoruz. Pandemi, arkadaşlar ile buluşma şeklimizi değiştirdi. Yatırım yapma şeklimizi, satın alma şeklimizi ve en önemlisi iş yapma şeklimizi değiştirdi. Hiç şüphe yok ki, bu sadece ekonominin yavaşladığı bir dönem değil. Bu çok daha fazlası, bu bir değişim dönemi. Bu videonun amacı, her şeyden önce size daha fazla perspektif sağlamaktır. Bu değişimin ne kadar önemli olduğu konusunda dünyada devam eden trendleri ve ayrıca onlara nasıl adapte olabileceğinizi. Ayrıca bu salgın ve küresel ekonomik durgunluğun neden geçmiştekilerden farklı olduğunu da açıklayacağım. Son olarak, size pandemi kapanması sonrası, çıkışa geçecek sektörler hakkında önemli bilgiler vereceğim. Ve özellikle 2021'de bilgiye dayalı. İşler çıkışa geçecek, ilk olarak 1000 yıl önce dünya toplumunun neye benzediğini hayal etmenizi istiyorum. Hayal edin. Orta Çağ Avrupa'sını. Karşılaştırmamız gereken iki kişi var, ilki bir asil, ikinci kişi sıradan bir zanaatkar. Yaşamak için kılıç üreten ve satan. Peki sizce hangisinin daha fazla siyasi gücü var? Açıkça görülüyor ki, soylu figür daha fazla güce sahip ve bunun nedeni doğru ailede doğmuş olmasıdır. Şimdiki zamanda bile çok sayıda varlığa sahip olmak, rahat veya zor hayat yaşamımızın temel sebebi olabilir. Orta çağlarda toplum, asiller, din adamları ve köylülerden oluşan 3 sınıftan oluşuyordu. Toplum bu kast sisteminin korunmasının çok önemli olduğuna inanıyordu. Ve doğduğunuz sosyal sınıfta kalırdınız. Genel dengeyi korumak için. Bu nedenle, bir bireyin düşük bir sosyal sınıftan yukarı çıkması neredeyse imkansız gibiydi. Bir asil olarak doğmuş olsaydın, öyle yaşar ve bir asilin ayrıcalıklarının tadını çıkarırdın. Ve aynı şekilde bir köylü olarak doğduysan, tüm hayatını bir köylü olarak yaşarsın. O zamanlarda, hayatınızın geri kalanı için, statünüz doğduğunuz sınıf tarafından belirlenirdi. Ancak bu zamanlarda durum artık böyle değil. Zengin ve etkili bir insan olmak her zamankinden daha kolay. Hiçbir şeyle başlasam bile. Belirli bir zenginliğe ulaşabilme fırsatı var. Ve bu durum, dünyada son dönemdeki tüm milyonerler için geçerlidir. Örneğin, Credit Suisse'e göre ABD'de 18,6 milyoner var. Otoritelere göre bunların %80'i, self-made millionaires, yani servetlerini kendileri yaptı. Yani ABD'deki milyonerlerin yalnızca %20'si servetlerini miras olarak aldı. Geri kalanlar servetlerini kendileri inşa ettiler. Dolayısıyla, toprak tapularının bir bireyin zenginliğini belirlemede büyük bir rol oynadığı orta çağlardan farklı olarak. Yüzyılımızda bilgi gerçek para üreticisidir, en iyi bilgi ve o bilgiye sahip olan ve harekete geçen kişi kazanacaktır. Dünya çapındaki olumsuzluklarda bile bu böyle çalışır. Bazı insanlar, sırf çoğu insandan daha iyi bilgiye sahip oldukları için çok fazla kazanç elde edecekler. Ve bu kavramı anlar ve kullanırsanız, o insanlardan biri olabilirsiniz. Ama şimdi tüm bu bilgileri nereden alıyorsunuz? Elbette milyon dolarlık soru bu değil. Pek çok kaynak var. Ama güvenemezsin. Amacınız tarafsız bilgi aramak olmalıdır. Daha sonra harekete geçebilirsiniz ve bu videonun amacı size bu bilgilerin temellerini vermektir. Başlamadan, bu videoya bir beğeni yaparsanız, YouTube algoritması için büyük bir anlam taşıyor. Ve bu yeni video serimiz için, hangi konularda video istediğinizi, aşağıya bir yorum olarak bırakabilirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Birlikte düşünelim, insan neden satın alır? Çünkü satın aldığı şey bir ihtiyaç veya isteği karşılar. Hangi sektörde veya hangi alan olduğu önemli değil. Başarılılarsa, bir talebi yerine getiriyorlar demektir. Başka bir deyişle, birçok müşterisi olan İşletmeler. birçok insanın sahip olduğu bir sorunu çözmüşlerdir. Ve şimdi sorunlar daha kritik. Ne kadar çok talep olursa, ki öyle olacak. İnsanların satın almasının nedeni basittir. Basit. Arzularını veya ihtiyaçlarını karşılamak için satın alırlar. Bir film izlemek istiyorsanız, bilet almanız gerekiyor. Evde lezzetli bir ekmek yapmak istiyorsanız, bir ekmek yapma makinesi satın almak isteyeceksiniz. Ve bu böyle devam eder. Listelemek üzere olduğum sektörler önümüzdeki yıl büyüyecek. Peki, neden? Önce, ekonominin en önemli ilkelerinden birini anlamanız gerekiyor. Arz ve talep ilkesi. Bu okulda öğretilen bir şeydir. Ancak ne yazık ki birçok kez bunu son derece sıkıcı bir şekilde öğreniyoruz. Ve uzun yoldan öğreniyoruz, bu yüzden size dakikalar içinde açıklayacağım. Öğretmenimin bana haftalar içinde anlattıklarını. Arz ve talep ilkesi. Arz, temelde işletmelerin belirli bir zamanda ve belirli bir fiyata sunmaya istekli oldukları şeydir.
Talep, insanların belirli bir zamanda ve belirli bir fiyata almaya istekli olduğu şeydir. Diyelim ki, sen bir yazarsın ve ilk kitabını 19 liraya satmak istiyorsun. Sen arz tarafındasın. Kitabınızı bu fiyata satın almaya istekli olanlar talep tarafındadır. Şimdi prensip nispeten basit. Bir yazar olduğumuzu ve birçok insanın kitabımızı satın almak istediğini hayal ettik. Çünkü harika bir kitap yazmışız, çoğu kişi kitabımızı satın almak istiyor. Elimizde tüm bu talebi karşılayacak kadar, yeterli kitap olmayabileceğini kabul ettik. Ve kitap için büyük bir talep var ve ayrıca karınızı maksimize etmek istediğiniz için. Kitabın fiyatını 10 lira artırıyorsun ve şimdi kitap 29 liraya satılıyor. Ama fiyatı yükselttiğinizden beri birçok insan kitabı arzulamayı bıraktı. Çünkü artık pahalı olduğunu düşünüyorlar. Yani talep düşüyor. İş hayatında genellikle talep arttığında fiyat da artar. Çünkü işletmeler daha fazla para kazanmak istiyor. Ancak fiyat ve arz arttığında talep de düşer. İdeal olarak talep ve arz arasında bir denge olması gerekir. Ve bu herkesin ulaşmaya çalıştığı tatlı nokta, ama bu nadiren oluyor. Bu nedenle, genellikle bir işletme bir ürünü piyasaya sürmeden önce çok fazla araştırma ve test yapar. Alabilecekleri en yüksek fiyatın Ne olduğunu anlamak için. Ve bu belirli ürün için hala makul bir talep varken, maksimum kâra ulaşmak isterler. Pek çok insan hisse senedi satın almak istediğinde, yine aynı mantık geçerlidir. Tabii ki hisse senedi talebini ve arzını etkileyen birçok başka faktör de vardır. Arz ve talep dünyasını anlayıp, iş kararları verirken bunu akılda tutmak, büyük bir fark yaratabilir. Tamam. Bir numaralı sektör. Otoritelere göre lojistik ve paket teslimatı, yani lojistik pazarının 2022 yılına kadar 12,2 trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Lojistik ve paket teslimatı büyük bir sektördür. Ve daha da büyüyecek. Ve yine de bu konuda YouTube'da pek bir şey söylenmiyor. İş modeli temelde malları teslim etmek ve teslim edilen ürünler için bir ücret almaktır. Taşıyıcı işletmeler büyük ölçüde ölçek ekonomilerine dayanır. Yani aynı bölgeye 100 ürün teslim edilirse, gelir, gider oranı, tek bir müşteri olmasından çok daha iyidir. Müşteriler, çalışmak için, ara mallara ihtiyaç duyan bir işletme veya çevrimiçi ürün satın alan sıradan vatandaşlar olabilir. Açıkçası bu, salgına rağmen patlayacak bir iş. Aslında daha da hızlı büyüyecek, bu açıkça gerçekleşecek çünkü giderek daha fazla insan çevrimiçi bir şeyler satın alıyor. Artık mağazalar ve alışveriş merkezleri gibi geleneksel kanallardan daha az satın alıyorlar. Pandemiden önce pek çok insan çevrimiçi alışverişe güvenmiyordu. Ancak pandeminin getirdiği yeni sağlık düzenlemeleri nedeniyle işletmeler hizmet için internete dönmek zorunda kaldı. Ve müşterilerin, yani çoğu insanın yalnızca iki seçeneği var. alışveriş için dışarı çıkma ve muhtemelen Enfeksiyon kapma veya evde kalma ve çevrimiçi alışverişe güvenme seçeneği var. Çoğu insan ikinci seçeneği seçtiğinden beri, çevrimiçi alışverişin kolaylığını keşfetti. Ve böylece, insanlar, geleneksel alışverişe geri dönmediler, aslında bu, tüm dünyada büyüyen bir trend. Çünkü giderek daha fazla işletme geleneksel perakende satış mağazalarını kapatıyor. Bunun yerine müşterilerine internet üzerinden hizmet vermeye odaklanmayı seçiyorlar. Neredeyse istedikleri her şeyi satın alabilecekleri ve sadece birkaç tıklama ile ürünlerin kapıya teslim edebileceği gerçeği. Gerçekten harika ve kaçınılmaz gelecek bu. Kapanma, yalnızca eski usul alışverişten çevrimiçi alışverişe geçişi daha hızlı hale getirdi. Bu sektöre girmeyi düşünüyorsanız, burada dikkate almanız gereken birkaç şey var. Şiddetli rekabetle karşı karşıya kalacaksınız ve müşterinizi tanımalısınız. İşletmeden müşteriye teslimat yapacak mısınız, yani B2C? Veya bir işletmeden bir işletmeye B2B mi yapacaksınız? Ayrıca rekabet çok şiddetli, bu yüzden yenilik yapmanın bir yolunu bulmanız gerekecek. Yani aynı işi yapan normal bir teslimat şirketi olmak yerine. Mesela, organize ve büyük bir kargo firmasının taşeronu olabilirsiniz. Diyelim ki, çarşıda ya da ayakaltı bir muhitte esnafsınız ve işleriniz, bugünlerde kesat. Kargo firmaları aslında iş yapmak için sizi arıyor. Bu yeni iş modeli şu şekilde çalışıyor. Kargo firması size örneğin 20 tane paket bırakıyor. Siz de bunları dükkanınıza gelen kargo sahiplerine imza karşılığı teslim ediyorsunuz. Günde 30 kargoyu kendi dükkanınızda, imza karşılığı teslim ederek, ayda 2.500 lira kazanabilirsiniz. Siz kargo firmalarına hizmet faturası kesiyorsunuz, onlar da banka hesabınıza ödeme yapıyorlar. Şimdi gelin, bir de havayolları gibi işlere bir göz atın. Havayolu temizliği adında yeni bir proje başlatıyor tüm şirketler. Sloganları her şeyin yeni bir havayolu temizliği standardında olduğunu söylüyor. Şimdi ve her zaman. Tüm uçaklar, sanitasyon ve sağlık güvenliği dostu olmak için özel önlemlerden geçecektir.
Dolayısıyla, fazladan çalışmaya ve bu tür bir güvenliğe sahip bir teslimat çözümü sağlamaya istekliyseniz, hem şimdi hem de gelecek yıl kazanacaksınız. Ama biz tabii ki daha küçük başlayacağız. Evet. 2 numaralı iş. Sağlık ve hijyenle ilgili. Pandemiden önce yabancılarla el sıkışmak tamamen normaldi. El ele tutuşmak veya arkadaşlarla sarılmak normaldi, ancak şimdi insanlar herhangi biriyle fiziksel temas kurmaktan çok endişe duyuyorlar. Herkes, en azından çoğu insan sosyal mesafe kurallarına uyuyor. Ve tüm bunlar olurken her zaman dezenfekte kalmalarını sağlamak için. Pek çok işletmenin, insanları hizmetlerini kullanmaya veya ürünlerini satın almaya ikna etmek için ana satış noktası olarak temizliklerinin güvenliğini öne çıkarması büyük bir sürpriz değil. Örneğin bir lokantaysanız, o noktaya ulaşmak istediğinizden oldukça eminim. Hükümet yönergelerine güvenli olarak uyum sağlamak ve masalarınızın mükemmel bir şekilde temiz olmasını ve sterilize edilmesini istiyorsunuz. Tüm bunları, insanların restoranınıza girdiklerinde endişelenmemelerini sağlamak için yaparsınız. Bu noktada, diğer tüm restoranlardan daha güvenli ve temiz olduğunuzun reklamını bile yapmak isteyebilirsiniz. Rekabet avantajı elde etmek için. Bir restoran tüm bunların olmasını istiyorsa, yardıma ihtiyaçları olacak. Ve işte o zaman, onlara temizlik ve sanitasyon hizmetlerinizi neden kullanmaları gerektiğini söyleyen, güzel bir telefon görüşmesi ile ansızın ortaya çıktığınızda yeni müşteriler kazanacaksınız. Böyle bir işe başladığınızda, işletmelerin ne aradığını hatırlamak önemlidir. Dikkat! Sadece temiz olmaya çalışmıyorlar. Ayrıca potansiyel müşteriler tarafından temiz görülmeye önem veriyorlar. Özellikle turizm sektöründe temizlik hizmetleri şirketleri için potansiyel var. Ayrıca pek çok işletmeye, güvenli bir şekilde yeniden açılmak için bir temizlik stratejisi sağlamanız gerekir. Ve bu yeni değişikliklerin reklamını yapmak isteyeceklerdir. Birçok işletme hala bu hizmeti arıyor. Sadece turizmde değil, tüm piyasada çok büyük bir ihtiyaç var. Ve, bunun hala ele alınması gerekiyor. Düzgün bir şekilde problem çözücü olacaksınız. Şimdi, 3. Numaralı sektör. Sosyal medya pazarlama ajansı. Bir sosyal medya pazarlama ajansı, bir reklam şirketinden başka bir şey değildir. Bu, çeşitli teknikler ve kampanyalarla işletmeler için satış oluşturmaya odaklanır. Lider platformlarda bunlara bininci M denir. Zira birçok işletme salgın nedeniyle internete geçmek istiyor. Tüm bu ajanslar ortaya çıktı, bunlardan o kadar çok var ki buna bir trend bile diyebilirim. Şu anda muhtemelen bir sosyal medya pazarlama işi başlatmak için iyi bir zaman değil. Çünkü, çılgın bir rekabet seviyesi var, ancak sektörün gerçekten potansiyeli de var. Ve başlamak için o kadar fazla yatırım bile gerektirmiyor. Öyleyse, böyle bir işe başlamakla ilgileniyor olsaydım ne yapardım? Trend kaybolana kadar beklerdim. Bu yeni doğan işletmelerin çoğu iki ana nedenden dolayı başarısız olacak. Bir, deneyimleri ve becerileri yeterli değil. Ve iki, yeterince motive değiller. Ve pazarlamayı erken bırakacaklar. Gerçekten gelecek bu. Ve eğer bu konuda ciddiyseniz, en kısa zamanda sektöre girmelisiniz. Gerekli becerileri öğrenin ve doğru zamanda ajansı kurun. İş perspektifinizi geliştirmek için bugün yapabileceğiniz en önemli şey, her zaman haberdar olmak için takipte kalmaktır. Zamanınızı boşa harcayan haber çöplerinden ve içerikten bahsetmiyorum. Başarınız için faydalı ve kritik olacak gerçek bilgilerden bahsediyorum. Aslında şanslısınız çünkü bu kanaldaki taahhüdümüz çok değerli içerikler getirmek. Piyasalarda faaliyet gösterenlere, iş adamları ve tüm girişimcilere daha fazla gelir elde etmek, daha sağlıklı ve huzurlu bir hayat yaşamak için doğru zihniyet ve beceriyi arıyorsanız, kanala şimdi abone olun ve bildirimleri etkinleştirin. Bu videoyu beğendiğiniz ve paylaştığınız için çok teşekkür ederim.